lihtsalt uued ajad on, et ma mäletan, et meil, mul ei olnud isegi nagu nuppudega telefonid olid, siis kui ma sõjaväes käsin. Et... selline sitaat, et investeerimine on nagu, mis läheb ka sõjaväga kokku nagu hävitus... Ja mitte hävituslendur, aga lihtsalt lendur olemine. Kunagi ei tasu olla esimene ega viimane. Need on tavaliselt need, keda siis kotitakse. Et, et kui sa oled nagu keskpärane või... Põlviil! Vabar! Prentsi krae all! Panev sõdur! Sõjale mõni jätta! Saapaid! Ma ütleks viksida iga päev, nad on korrektsed ja ilmastiku kindlad. Mehe! Kappu korras! Rivi korras! Nii, okei. Okay. Vendun. See kord salastab. Oleks tegelikult intro aga pekki, nii et... Saimegi soojaks räägitud, et nüüd ei ole seda. Oppis parem. Te kuulate Sõdurilehe podcasti. Mina olen noorem seersant Edward Toonela. Me teame seda, et sõdur tunneb maastikut, oskab lugeda kaarti ning teab metsalaagris, millises toidupakis tema lemmik pala on. Aga kas ta teab ka seda, kuidas käia ümber enda rahaasjadega? Tänases episoodis lühiseeria Rahatark sõdur, esimeses episoodis kõhtlasi, on mul külas kolm finantseksperti. Minu vasakul käel istub meie esimene külaline, Kristjan Liivamägi. Tema on siis finantsökonoomia doktor ning hiljuti investor ajakirjas siis kirjutati tema kohta ka artikkel, kus ta see siis kus ta rääkis sellest, kuidas palgatööga miljonäriks saada. Tere. Ja siis minu vastas istuvad kaks külalist, Jaak Roosaare. Tema on siis rikkaks saamise õpikute autor ning 50% klubi asutaja. Tere, tere päevast. Ja siis viimaseks, kolmandaks on Marko Oolo. Tema on siis investeerimisklubi asutaja ja investeerimisfestivali korraldaja ka asutaja. Mina. Nii, ja nüüd on kõik nimed ette loetud ja pean tunnistama, et mina ei ole siin taas kõige targem inimene, seega kõige raskem kaal jääb teie kanda täna. Ja ma loodan, et te olete okeid sellega. Seega esimeseks küsimuseks ongi, et kui palju kaalub teie investeerimisportfell hetken? Kui palju te öelda saate muidugi? Ja minu investeerimisportfell liiga palju ei kaalu, et seda on suhteliselt lihtne virtuaalsest kaasas kanda. Aga nii nagu ma olen avalikult välja öelnud, siis investeerimisportfelli netovarade maht on suurusjärgus 1,2 miljonit eurot ja varad on jaotatud erinevate varaklasside vahel, milleks on siis aktsiad, võlakirjad ja laenud ja kinnisvara. Et hetkel siis enamus on suurusjärgus 50% on investeeritud aktsiaturgudele, 15% on kinnisvaras ja siuke suurusjärgus 33-34% on fikseeritud tulumääraga instrumentides ehk laenudes ja võlakirjades. Ülejäänud on siis likviidsena rahas. Tere, minu poolt ka. Minu portfelli on natuke raskem kaasas kanda, et erinevalt Kristjanist mul lõviosa istub kinnisvaras. Ja seal võibolla on ka seda täpselt turuväärtust raske mõelda, sest et kõikidel korteritel või arendustel on ka mingi pangalaen peal. Aga laias laastus on mu seal portfellis kuskil ligi 100 erinevat üüri objekti, aga nad ei kuulu siis kõik mulle, vaid meil on väripartneritega kamba peale need tehtud. Siis on mul natukele miljoni euro välja antud laene ja võlakirju ja siis kuskile samasse auku ka erinevaid aktsiaid ja iduinvesteeringuid. Minu investeerimisportfelli väärtus jääb sinna alla miljoni euro ja see koosneb põhimõtteliselt samadest asjadest nagu Jaagul ja Kristjanil, lihtsalt natuke teistsuguses osakaalus, et kõige suurem osa on siis ikkagi börsiaksed, teiseks on igasugust laenuinstrumentid ja kinnisvara ja on ka iduettevõtteid ja ka krüptovara. Krüpto.
See on põnev teema. Selle puudutame kindlasti hiljem ka ära. Aga no, praegu läks jutt jälle keeru... Peab tegema ja see on pop teema praegu. Aga igastas praegu läks jutt võibolla pisut liiga spetsiifiliseks või keeruliste terminite rohkeks. Meil käisid siin läbi finantsinstrumendid ja liisingud, intressid ja mis iganes muud needused. Et me võiks alustada natuke mingisugusest lihtsamast käega katsutavamast sellisest teemast. Ma tean, et te räägite sellest kindlasti väga palju, olgu see siis teles või enda podcastis. Aga ma arvan, et hea koht, kus alustada olekski see, et mis asi on teie jaoks finantsvabadus ja kus kohast alustasite selle teekonnaga? Ma siin alustan siis selle usutusega, aga minu nagu mõte on selles, et USA-st on toodud siis üle see termin financial independence, mis on eesti keelde tõlgitud finantsvabadus. Aga samas on USA-s ka olemas termin nimega financial freedom, mis minu mõelest on otsem tõlge finantsvabadusele, et financial independence iseennast mina tõlgiks selle finantsiliseks sõltumatuseks. Ja minu mõelest see ise loomustab kõige paremini seda, mis see tegelikult endast kujutab. Et finantsvabadusel paljud ütlevad, et kas see tähendab seda, et sa oled finantsides üldse vaba, et sul üldse finants ei ole. Aga finantsine sõltumatus iseennast loomustab paremini seda olukorda, kui su portfellist tulev rahavoog katab ära sinu kulutused ja põhimõtteliselt võtab maha sul sellise otsustuspinge, ehk et kui sa lähed poodi, sa ei pea vaatama igat hinnasilti ja saad minna perega reisile, nii et see ei mõjuta sinu olulist rahaseisu, ehk et selline sa oled sõltumatu nendest igapäeva väikestest otsustest, et see on see, kuhu investeerides on võimalik nagu jõuda, et sa oled vähem mõjutatud sellistest finantsilistest survest ja ma arvan, et see on nagu parem viis, kuidas mõelda finantsilise nii-öelda vabaduse peale, ehk et just kui sõltumatuse peale. Sest tegelikkuses on ikkagi see, et mida rohkem sa toimetad ja mida rohkem sa investeerid, seda rohkem sul tööd juurde. Et ega töö otsa ei lõppe ja ega kuhugile üksikule saarele ei sõida ja kokteili jooma tegelikult ei hakka. Et ma arvan, et kõik siin laua taga on olnud selle pigem väljakutses, et kuidas nagu vähem teha või kuidas need projekte nagu vähem saaks teha. Et pigem on kogu aeg tuleb aina juurde, mida rohkem sa aktiivselt tegutsed. Selles mõttes mul pean ära mainima, et mul on väga hea meel, et te leidsite aega täna siia tulemiseks. Sest nagu me kõik teame, siis aeg on raha ja kui on raha võibolla rohkem kui ütleme nii, tavalisel eestlasel, siis oled enda ajaga ka kindlasti väga valiv. Et veedad kas rohkem aega perega või siis mis iganes teised ettevõtmised see on. No õnneks, kuna meil kõigil ongi passiivsed investeeringud ka portfellis, et siis raha ei maga, et me ei oleme siin ja raha teeb samal ajal tööd, et see on selle investeerimise võlu. Aga selle rahalise vabaduse juures ma arvan ka, et see on hästi, nagu sa mainisid, ära leierdatud või niimoodi üle haibitud termin, et paljud jahivad seda just sellise unistusena, et nad, nagu Marko ütles, midagi enam tegema ei pea. Et ma natuke mõtlesin selle peale ja võibolla ma isegi lihtsustaks seda niimoodi, et selline esimene eesmärk võiks olla lihtsalt see, et sul on raha. Ehk siis sul on rohkem raha, kui sul otseselt nagu kuludeks vaja on. Et kui ma käisin ise seal TV3 saates rääkimas, siis tuli jutuks see, et kuna sul on olnud viimane olukord, kus sul olid nagu näpud põhjas ja maksin mõtta, et mul ei olegi tegelikult vist 10. eluaastast alates on sellist olukorda, kus mul üldse raha ei oleks olnud. Et võibolla see võiks olla esimene selline eesmärk, et sul on alati mingi rahapuffer olemas ja et mitte nagu üle fokusseerida sellele investeerimisele ja passiivsele tulule kõigele sellele, aga lihtsalt sellele, et sul on raha rohkem, kui sul seda vaja on. Eks siis saan õigest aru, et põhimõtteliselt selline õige esimene samm finantsvabadusel olekski see, et sul oleks mingisugune koht, kuhu tagasi kukkuda, kui peaks midagi valesti minema. Et see ei ole mitte investeerimine, vaid see, et sul on mingi, kuidas nad kutsuvad seda, et mingi... Meelerahufond. Jah, täpselt. Ja seal kolmas termin veel on ingliskeeles financial peace, mida Dave Ramsey, üks USA selline podcaster, promob, mis siis on võibolla eesti keeles selline rahaline rahuve. Aga ma arvan, see on nagu kõige olulisem, et olulisem kui see passiivne tulu on lihtsalt see, et sa ei muretseks raha pärast nii palju ja sul ei ole seda mõtet, et kum nüüd see, kuu enne otsa saab, kas raha või kuu. Et ma arvan, see oleks hea algusfaas, et sul on lihtsalt selline rahane puhver ja siis
kui sind huvitab investeerimine, saad sellega edasi tegelda, kui ei huvita, siis võid ka nagu isama tööl käia ja lihtsalt oluline, et see raha pärast ei peaks muretsema. Jaa, täiesti nõus eelkõneletega. Võibolla ühe lihtsalt sükse nüansi, mis ma veel siia sisse tooksin või juurde lisaksin, on siis see, et minule isiklikult just nimelt selle investeerimisega tegelemine, mis ta andis mulle juurde, oli see, et ta andis mulle juurde erinevaid sissetuleku allikaid. Et kui mina oma tööalast karjääri alustasin klassikalisel kujul, ütleme aastal 2009, siis tegelikult minu suurem osa minu sissetulekutest tuli ainult palgatööst. Ja palga, selle ühe palgatöö puhul oli ikkagi päris suur risk, et tööandja ühepoolselt võib otsustada, mis sest palgas saab või mis üldse minus saab. Et, ja selleks, et seda riski maha võtta ja pinget endalt, oli, vähemalt mina leidsin enda jaoks, et on hea viis erinevaid sissetulekuid hajutada, sinna juurde võtta näiteks laenud, mis toovad intressi, aksed, mis maksavad dividendi ja võibolla üürikinnisvara, mis maksab siis üüri. Ja sellepi tegelikult ma sain psühholoogiliselt endalt vähemalt selle pinge maha, et ma sõltun ainult ühest tööandjast, ainult ühest sissetulekust ja kui see mul ära kukub, siis tegelikult ma ei tea, mis saama hakkab. Ja see on kindlasti hea punkt, mida kaasa võtta siit, et siis ka sellise finantsilise kergema olemise annab ka see, kui sul on mitu sissetuleku allikat, et sa ei sõltu ühest ainsest sissetuleku allikast. Aga kui palju siis enne seda, kui sa investeerimisega alustad ja sul see meelerahu fond on olemas juba, kui palju peaks üks inimene üldse nagu säästma? Kas see on siis selline 3 kuu sissetulek või kulutused või siis aastakulutused? Mis teie selline algustee või filosoofia sellel oli siis? No ma võib-olla alustan, et ma arvan, et see, mis sa lõpuitsid filosoofia, et see on väga oluline komponent, et üldiselt inimestele ei meeldi säästa. Mina ei ole eriti kohanud inimesi, kellele meeldib see mõte, et ma ei kuluta kõike raha ära, vaid hakkan kõrvale panema. Ja ma tunnen, et seda säästmist õpetatakse ka nagu valesti, et selline rõhk säästmisel on alati sellel, et sa säästad ja kogud mingi asja jaoks ja siis lõpuks ostad selle ära. Ja mul väiksena oli sama, et ma kogusin pikalt Lego jaoks ja siis ostsin selle Lego ja siis hakkasin nagu otsast peale koguma. Ja kuskil keskkoolis, siis kui ma esimest korda lugesin aksjate investeerimise kohta, siis mulle jõudis kohale see mõte, et tegelikult saab siis niimoodi ka kulutada, et sul see nii-öelda alginvesteering või see kapital jääb alles ja sa kulutad just kui selle vilju, et hästi hea võrdus on kana, eks ole, et sa võid kanas suppi teha, aga sa võid siis oodata, kuni see kana munesid muneb ja omletti hoopis süüa. Ja kui sa niimoodi vaatad säästmisele, et siis see muudab vähemalt minu jaoks küll säästmise palju lihtsamaks, et ma ei säästa mitte selleks, et midagi osta, vaid ma selle säästmise abil loon endale sellist kapitali, mis mulle hakkab tuleviku suusi asju ostma. Ehk inimesed kõik ju tahavad ikkagi tarbida ja kulutada, et siis ma vaatakski seda säästmist pigem selles võtmes, et ma alati osa rahast jätan endale. Ideaalis võiks see olla nagu vähemalt pool rahast, aga võib olla alguses ka vähem. Ja siis selle teise osa, mida ma ei säästa, selle ma annan siis kõikidele teistele ära. Aga see raha, mis jääb mulle endale, see hakkab siis mulle omakorda, nagu Kristjan mainis, uusi sissetulekuid looma. Ja ta enamasti, mis teeb selle ägedaks investeerimise puhul, on sinu ajast ja kohast sõltumatu. Eks siis, kui sa tahad endale lisa töökohta võtta, et võibolla su praegune tööandja ei ole eriti õnnelik selle üle, et sa kõrval hakkad mingit lisatööd tegema ja sul tuleb ikkagi see ajapiir vastu. Aga kui sa säästad endale sellist kapitali ja paned selle kapitali siis tööle, siis seal mingit sellist piirangut ei ole, et raha ei maga ja raha töötab kogu aeg. Nii et ma vaataks seda säästmist just selles võtmes, et mitte säästa niimoodi ebamugavalt ja sunnitult, vaid pigem rõõmuga, et see sääst ongi see, mis sulle nagu järjest rohkem vabadust hakkab anna. Mina näiteks vaataks seda üks või teine perspektiiv, see filosoofia, kuidas vaadata on näiteks nii, et kui palju sa ostad endale passiivset sissetulekut juurde, näiteks kas siis kui sa teenid raha rohkem juurde või siis sa säästad millega arvelt, ütleme, et sa säästad aastas, suudad säästa 1200 eurot oma sissetulekutest, et see põhimõtteliselt konverteerub siis selleks, et sa ostad endale 120 eurot passiivset sissetulekut aastas, ehk et kui sa investeeriksid 1200 eurot, siis näiteks 10% intressiga, siis sa teeniksid seal 120 eurot aastas ja see tähendaks, et
kui mul oleks nüüd 1200 eurot üle, siis ma ostaksin ühes kuus endale 10 eurot passiivset sissetulekut juurde. Ja siis sa võid seda mõelda nii mõlemas võtmes, säästmise võtmes, kui ka raha juurde inimese võtmes. Ehk et kui ma suudan kulusid nüüd kokku heida 1200 eurot näiteks aastas, siis see on 10 eurot lisa tulu kuus. Või siis kui ma suudan teenida nüüd 1200 eurot aastas juurde, siis ma olen ostnud endale 10 eurot passiivist sissetulekut näiteks ühes kuus. Ja niimoodi hakkad nagu kogu aeg ostad endale seda passiivset sissetulekut, ostad neid kanamune endale kogu aeg juurde selle raha eest. See on väga huvitav mõte, siis ma sellist ei ole ise isegi nagu parem mõelnud. Et panen kõrva taha. Aga soovid sa ka midagi lisada? Või on juba kõik öeldud? Ma arvan, suur osa on öeldud ja tegelikult mind isiklikult aitas ka just need Jaagu mõtted aitasid väga, väga just motiveerida rohkem säästma. Aga minu jaoks võib-olla üks oluline nüants veel säästmise puhul on see, et säästmine alati ei tähenda, et sa hakkad nüüd makaronid asemel veel odavamaid nuudlid sööma ja et sa meeleitlikult oma elustandardit alla viid, et säästmine tegelikult koosneb kahest komponendist. Seal on nii-öelda, kui palju sul siis kuus või mingi saja perioodi jooksul rohkem raha alles jääb. Ja selleks, et seda raha rohkem alles jääks, ei ole vaja alati kulusid kokku hoida, on võimalus ka tulusid suurendada. Et minu jaoks võib-olla see teine oluline nüants, mis selle säästmise või säästumäära või investeerimise kaasas käis alati oli ka see, et selleks, et säästumäära suurendada, on mul võimalik ka tulusid suurendada ja alati ma ei pea kulusid kokku hoidma, elustandardit alandama. Aga üldjuhul ma arvan, jah, Jaak ja Marko ütlesid väga kenasti need põhiprintsiibid ja filosoofid ära. Ehk siis me oleme nüüd sellise haava lahti teinud sellega, et kuidas säästa ja kuidas alustada siis võib-olla mingi hetk investeerimisega. Aga enne seda episoodi ma käisin, tegelikult ei käinud, ma helistasin. Helistasin siis kaitseväe sotsiaaltöötajatele ka ja küsisin nende käest, kuidas on finantsilised või mis finantsilised probleemid on ajateenetel. Eriti siis värsketel ajateenetel. Ja vastuseks, ehk siis üks oli siis Kuperjanovi sotsiaaltöötaja ja teine oli siis, mis ta oli kõige päeva vähetus? Jään vastus veel kõtkel, igastajas. Kaks sotsiaaltöötajat ütlesid just kui ühes suus seda, et hästi paljudel ajateenetel on probleemiks see, et on hästi suur võlakoormus, teinekord isegi kiirlaenud. Et mida soovitaksid võib-olla sellele ajateenjale, kes varsti astub teenistusse või on teenistus astunud ja tal ei ole see, et ta saab säästa, vaid tal on mingisugused sellised vanad kumitsud, mingid võlakoormud, millest on vaja ennem lahti saada. See on korralik pähkel. No ma mõtlesin enda peale, kui ma oleks sellises olukorras, et üldiselt ma nüüd täpselt palganumbreid ei tea kaitseväes, aga ma eeldan, et see on nii nagu vanasti oli, et sul sisuliselt kulusid ei ole, aga mingid tulud ikkagi on ju, et mingit raha riigi, kes saad. Et siis selles mõttes on väga lihtne säästumäär 100% peale saada kaitseväes olles, et või vähemalt sinna lähedale. Aga kui on nagu reaalselt selline olukord, et siis kui ma ise oleks sellise olukorras, ma tulen kaitseväkke ja mul on mingid kiirlaenud kaelas, et siis mina teeks nii, et ma otsiks mõne hea lahingpartneri endale, kellel on vaba raha ja kes just uurib ja kuulab seda podcasti, mõtleb, et kuhu investeerida ja ma müüks talle siis selle idee ära, et kuule, et investeeri minu kiirlaenude tagasi maksmises, et ma praegu maksan siin 20% või 30% intressi aastas, et teeme diili, et ma maksan sulle hoopis 10% aastas ja sina saad oma selle nii-öelda kuldmunesid muneva kana ja mina hoian 20% aastas kokku, et ma just kui katsuks selle niimoodi ära refinanseerida, et siin kaitseväes ma arvan või sõjaväes inimesed ju usaldavad üksteist rohkem kui võib-olla lihtsalt kuskil tänaval, et siis katsuks sellise usalduse leida ja siis põhimõtteliselt kõik selle säästu ja mingid lisa asjad, mis ma saaks teha, need siis suunaks sellesse, et ikkagi jõuda sinna välja, et ma saan selle 10% laenuga tagasi maksta ja olla ise siis järgmine vend, kes kellegi teise kiirlaene finanseerib ja nii-öelda
annaks nagu järgmisele kiirlaenu ohvrile selle õlekõrre ja siis hakkaksin ise saama sealt just ka seda 10% intressi, et ja võibolla ma teeks selle asja ka, et ma siis sellele järgmisele võlaohvrile annaks mõnda raamatut lugeda, et kas siis neid eestikeelseid raamatud või see sama Dave Ramsey raamat on ka nüüd eestikeeles olemas, et ta saaks sellest aru, et noh, see ei ole nagu jätkusuutlik harjumus kiirlaene tarbida. Ja et kaitseväes on ajateenijate hulgas kõige parem valuuta on suitsupakid ja sokolad, aga et sellega äritehes raha teenida, aga kokkuvõttes nagu noh, selline strateegia, kui noh, et kui sa oled juba hästi suurtes võlgades, see on suht raske on see hetk, et sa nüüd hakkad õppima investeerimise kohta või kuidagi säästimise kohta, sest sa oled nagu täiesti teises nagu pooles, aga kui keegi peaks kuulama ja kui keegi sõbrad saavad aidata nagu mõtetega, siis kindlasti kõige parem nagu idee laenudest siis priik saamisel on kindel ja väga disiplineeritud plaan. Ehk et sa pead aru saama, kui suur see laenu koorem siis on, täpselt kirjutama selle üles endale, saama teada, mis need igakuised nõuded on, ehk intressid, mis on lepingu lõpetamise tasud, kirjutama kõik detailid nii vähegi üles kui saad, et saad täpselt aru, millega sul tegemist on ja siis teha väga fikseeritud plaan igakuiselt, kuidas seda raha nüüd tagasi maksma hakata, kas või jupi haaval, aga peaasjad on see, et põhiosa tagasi maksed saaksid tehtud, et siis hakkavad ka intressi maksed vähenema. Et see on selline hästi disiplineeritud tegevus peab olema, et muidu no, suurt element üks ka üks ammutuskorraga, et lihtsalt on hea, kui on sul keegi, kes sind ka aitab või vaatab, et kuidas sul parasegu plaani täitmisega läheb. Mina võibolla lisaks siia juurde siukse juriidilise nüansi ka, et vähemalt siis, kui mina ajateenistuses käisin, siis oli õigus ajateenistuse ajal nii kodulaenudel kui ka siis õppelaenudel küsida maksupuhkust seadust tulenevalt. Ehk siis selle ajal ei maksud ei intresse ega põhiosa. Ma võin küll eksida, aga See on siia mani alles. Jah. Ehk see oleks üks võimalus täiesti ka raha ajaväärtuse kontekstis täiesti mõistlikult nii-öelda seda maksepuhkust võtta põhiosal intressidel. Ma ei tea, kas see rakendub ka kiirlaenudele, aga ma usun, et juriidiline keskkond, kui ta ei ole muutunud, siis tegelikult seaduse alusel antud laenud, mis kehtivad, et ka neile oleks võimalik sellist nüantsi rakendada. Siis ma kasutaks seda Jaagu ideed, et samal ajal kui sul kulud on tegelikult minimaalsed ajateenistuses, sul on võimalik teenida tulusid nende tuludega, kas siis nii-öelda sõbrale väikest laenu anda või siis tegelikult koguda seda selleks, et sellel hetkel, kui sa ajateenistust välja tuled, siis sa saad need kõrge intressiga laenud tagasi maksta. Teine teema on muidugi siis, kui on nii-öelda sõbralt sõbrale laen, mis võib olla selle klassikalisele juriidilise keskkonna sellisel kujul ei allu, et siis ma arvan, et see Jaagu ja Marko ideed on väga, väga mõistlikud ja ajakohased. Võibolla lisaks lõpetaseks selle ka, et ma olen ise ka kokku puutunud inimeste, kes maksavad neid kiirlaene tagasi, et hästi sageli nad ei saa sellest aru, et kui nad teevad seda miinimum makset, et siis see laen ei saagi kunagi makstud, et nagu Marko mainis, et mine sinna detailidesse sisse uuri, palju see põhiosa on ja et ikkagi sinu ülesan on sest põhiosast lahti saada, et see intress on selline, mis noh, ei kao kunagi ära, et ma olen kohand inimesi, kes on mingit 1000 eurost laenu maksnud mingi 5+ aastat ja siin on nagu paar tuhat juurde makstud intressiks juba. Ehk siis sa mõtled seda miinimum osa tasumisel just seda, et nad ei maksa seda laenu põhiosa, vaid seda intressi osa, mis sinna tekib kogu aega. Jaa, et hästi sage on see, et noh, see sõltub ka hästi palju laenust ja graafikust ja kõigest muust, aga et see, et sa sinna sisse vaatad ja aru saad, et kui suur osa sellest sinu igakuisest maksest on intress ja kui suur osa on põhiosa, sest et kui sul on selline laen, et sa maksad ainult intressi, et siis sa tegelikult ju, noh, see on igavene laen on ju. Enamasti on laenud nii ehitatud üles, et mida laenuperioodi rohkem alguses, seda rohkem sa maksad tagasi intressi. Ja aina nagu annud teed graafik, et siis ja mida lõpupool läheb, mida vähem on sul maksta jäänud, seda rohkem hakkad sa oma põhiosa tagasi maksma. Nii et aga alati on mingid lepingupunktid, mis lubavad sul enneaegselt maksta rohkem tagasi ja põhiosa vähendada, et siis need selgeks teha. Siis on võimalik nagu sellest nii-öelda põhi süüdlasest nii-öelda lahti saada, et siis hakkavad intressid ka vähenema. Okei, ma pean tunnistama, et ma en enda vastustega isegi üle ootuste rahule, et ma ise hiljuti
tellisin Jaagu siis selle rikkaks saamise õpiku, kinnisvaraga rikkaks saamise õpiku. Mul see esimene on kusagilt tammusest ajast alles. Aga seal ma siis ka tutvusin esimest korda selle rohkem selle laenude ja laenude refinansseerimise kogu selle teemaga. Soovitan Kristjani raamatud ka, raha edu põhimõtted, ka väga hea raamat. Nii et kõigile sõduritele, ma arvan, siin on kohe kaks raamatut, mis võtta endal sinna voodikõrvale läbi lugeda. Ja, noh, mina ise sõjaväes seda tegelikult ei kasutanud seda võimalust, et ma olin nagu noor, ma tulin otse gümnaasiumist sõjaväkke. Ja tegelikult ma nagu investeerimist enne seda nagu väga palju ei teadnud. Ja siis sõjaväes noh, ma tegelesin nagu paljude muude asjadega. Mitte millegi nagu halvaga, aga lihtsalt ma ei tegelenud nagu investeerimist. Vahetsin suitsupakke, jah. Õnneks ei suitsetanud ka, aga ikkagi, et ei kasutanud seda aega raamatute lugemiseks. Et ma kujutan ette, et täna on hästi palju noh, võimalik lugeda, on võimalik isegi mobiiltelefoni kasutada. Et siis pigem nagu sõjaväes, kus juba oled seal nagu selles kontekstis, sa ei saa nii nagu väga ära käia kuskil ja et pane see aeg enda jaoks hästi kõige paremini tööle ja kõige parem on selle ajal õppida. Nii et esimeks loed läbi Jaagu raamatu, ma arvan, võtab aega hea lugemine, hästi lihtne, võtab aega mingi nädal. Kindlasti märkmeid asju ka tegema, et minu mäletamist mõõd vähemalt sellid mingisugused vahepeal sellised kaasa mõtlemis, leheküljad pausid, kus pidid oma märkmeid või eesmärk asju seadma siis. Ja Kristjani raamatu puhul kaas autoritega on see hästi palju osa ka muudel asjadel, mitte ainult investeerimisel, vaid ka need kogu laenudest räägitakse seal võlakoormatest ja igasugustest makropildist ka natuke, et need kaks raamatut lugeda läbi, ma arvan, et siis oled targem kui ülend 99% ajad ennud. Kas need raamatud on muidu digitaalseka saadaval või on ainult pabertrükis? See rikkaks saamise õpiku, see nii-öelda algraamat on nii digitaalselt kui audio vormis ka saadaval, nii et võid ka jooksu ajal kuulata. Raamat rahuedu põhimõtted hetkel on veel paperkandjal, aga töös on ka see digiversioon. Okei. Siis ma lihtsalt tean seda, et mis ma võibolla siis enda poolt, üks asi vähemalt, kui mitte ainuke, mida saan teistel ajateenetel soovitada, mida mina tegin siis ajateenistuse alguses, oli see, et mul on e-luger ja keegi tihti peale ei pane pahaks, kui sa telefonis peale öörahu, siis seda muidugi pandakse pahaks, võetakse telefon ära, mis iganes, aga kui sa oled e-lugeris peale kella 10, siis kui on öörahu, noh, ütleme, et harid ennast siis loed, keegi väga ei kipu tulema sult seda raamatut käest ära tirima, et sa põhendad ära, et see on e-luger ja siis on võimalik lugeda siis ühte paha, mis sul tol hetkel käsil on. Et see oli selline väike life hack, mis ma enda jaoks avastasin ja ühele sõbraliga soovitsin, kui ta teenistust taas, mis ta naerata. Lihtsalt uued ajad on, et ma mäletan, et mul ei olnud isegi nagu nuppudega telefonid olid, siis kui ma sõjaväes käsin, et siis keegi ei tahtnud telefonis olla, siis seal enda midagi teha, et võisid neid monotoonsed helineid kuulata vist, aga muud see ussimängel käes kindlasti. No võt. Aga kui me juba siia raamatute teemale tulime, see oli ka kindlasti üks nendest teemadest, mis ma täna tahtsin puhuta, et kui ma arvan, et esimeseks küsimuses kõige õigem oleks, et kui tähtsat rolli mängib üldse lugemine või enese harimine ja selline disipliin investeerimisteekonnas, teile isiklikult siis võibolla teie isiklik kogemus. Minule isiklikult enese täiendamine ja enese harimine on olnud ülikriitilise tähtsusega. Selge on see, et finantsturud on üks valdkond investeerimine finantsmaailm, kus ainult akadeemilisest haridusest jääb väheks. Ehk siis reaalselt on vaja oma nahk ja raha turgudele viia, et saada kogemusi õppetunde, aga kombineerides need teadmiste uute oskustega on võimalik ikkagi väga palju kooliraha kokku hoida. Et mina isiklikult, noh, eks see on selline maitse küsimus, kellele mis meeldib. Mina isiklikult finantsturgudel tegutsedes olen just nii-öelda selline akadeemilist radapidi väga palju õppinud, et
ja mitte ainult enda portfelli, vaid ka nii-öelda teiste investorite portfelli samaaegselt, kui ma turul olen, siis nii doktoritöö raames, magistritöö raames, kui ka siis teadusartiklite raames analüüsinud erinevate nurkadealt ja üritanud siis võimalikult palju õppida ka teiste vigadest, ehk siis mitte ainult enda vigadest. Aga mina võin öelda, et minu teekonnal ikkagi teadmiste oskuste arendamine on ülikriitilist rolli mängid nii tööalaselt, mis on võimaldanud siis mul teenida suuremat sissetulekud, saada teisi töökohti, kui ka investeerimisalaselt, kus siis see on avaldunud siis uutes investeerimisvõimalustes, mõnevõrra paremas riski juhtimises, mõnevõrra isegi kõrgemas siis riski korrigeeritud tootluses. Ja mina ütleks, et sellel hetkel, kui mina lõpetan uute teadmiste omandamise, siis sisuliselt mitte ainult investorina, vaid ka inimesena ma tunnen, et ma hangun ja nii-öelda kärbun. Ehk mina loodan, et mitte kunagi ma ei lõpeta uute teadmiste omandamist. Te, kuidas teil on laad? No, mulle meeldib selline ütlus, et sa oled 5 aasta pärast samasugune inimene, nagu sa oled täna välja arvatud, siis raamatud, mis sa loed, inimesed, kellega suhtled ja kohad, kus sa reisid, nii et need kolm komponenti, ma arvan, on minu jaoks hästi olulised. Ja raamatute puhul, et minu üldse selline esimene nagu raputus või see koht nagu Matrixis on ju, kui sa näed, et ohoh, et mingi teine maailm on olemas, oligi keskkooli ajal, kui ma lugesin seda Seppo Saario 100 igialjast pörsivihjet, mis on ka eesti keeles saadaval. Ja üldse Seppo Saario raamatud aksetest on väga head. Ja siis kunagi varem ma ei olnud kusagilt kuulnud ei vanematelt ega koolist, et nii-öelda tava inimene saab ka hakata mingi suure ettevõtte omanikuks, et see tundus nii selline uskumatu mõte. Nii et raamatutega sageli juhtub nii, et sa just kui valgustud, kui sa loed mingit mõtet või filosoofiat õigel ajal õiges kohas. Erinevalt Kristjanist ma sellist nii-öelda mingit investeerimisteadust ei ole nagu nii palju lugenud, et ma pigem olen seda lugenud niimoodi meelelahutuslikus võtmes, et mulle meeldib hästi elulugusid lugeda ja siis ma olen avastanud, et YouTube'is on ka väga palju häid loenguid ja see, mida Marko teeb investeerimisklubiga, et kõik need podcastid ja videod ja koolituste salvestused, et kõik see materjal on nagu hästi kättesaadav, et sageli raamatust kui ma mõtlen oma investeeringute peale, et isegi rohkem kui raamatutarkust ma olen saanud neid uusi ideid nagu rääkides mõne investoriga, kes juba on selles, kas siis selles varaklassis või sellises mahus tegutsev nagu ma tahaksin kunagi olla. Et minu jaoks teine selline suur valgustamine oli ühel koolitusel, kui ma sattusin samasse lauda ühe kinnisvara investoriga, kellel olid üüri majad portfellis. Et ma ei olnud ka kunagi varem mõelnud, et keegi võiks omada mitte ühte üüri korterit, vaid tervet üüri maja. Et ma olen monopolis mänginud seda, aga nagu reaalses elus ma ei kujutanud ette, et Eestis kellegile kuulub terve korter maja. Ja siis pärast seda koolitust õhtul ma tegin KV lahti ja vaatasin, et oho, ongi müügil korter majad, et polnud kunagi varem vaadanud. Ja sama asja oli äripindadega, siis et ma arvan, et nii raamatud kui ka sellised video või podcastide salvestused aitavad sul jõuda järgmisele tasemele siis nii investeerimises kui ka igas muus valdkonnas. Ma prooviksin midagi teistsugust nagu jagada ka, et selles mõttes kõik see on nagu väga kõige, mis Jaak ja Kristi ütlesid, aga et tihti peale nagu näiteks selline eesmärk on, et tahaks siis rikkaks saada või investeerimisportfeli ehitada ja siis kuidas seda ehitatakse, sa pead nagu raha kõrvale panema. Ja siis sul on valik, et sa käid põhitööl näiteks, teenid mingisuguse raha, millest sa säästad siis 50% ja siis on see õhtu, pärast tööd on järgmised nagu 4 tundi, mida saad millega jaoks nagu kasutada. Ja siis on sul valik, et kui su eesmärk on lihtsalt raha koguda ja investeerimisportfeli kasvatada, see üks alternatiiv on, et sa lähed siis õhtul hakkad seda Bolti sõitma või Voltiga toitu koju viima teistele inimestele, et sa lihtsalt müüd oma aega, aga teenid raha juurde. Et otseses, ta on otseses nagu sõltuvus sellest, et ma kasutan seda aega, et raha juurde teenida, ja siis su raha siis unnik koguneb nii-öelda sinu pangakontol. Aga teine alternatiiv, mis on minu meest palju parem, mida ma olen näinud, ongi see, et sa selle ülend 4 tundi kasutad kas siis enda harimiseks, ettevõtluse õppimiseks, mingi millegi ehitamiseks, et ta küll täna ei too sulle seda kohe seda raha väikest hunnikut juurde, aga pikas perspektiivis on see palju rohkem väärt kui see raha, mis sa selle ajaga oleks suutnud siis lihttööd tehes teenida. Et lihtsalt kõige suurem väärtus
ilmselt ongi see omadus, et kui palju on sinu, kui palju on sina ja sinu teadmised väärt. Ehk et kui sult võetakse kõik ära, mis sul täna on, kuigi palju oled sa väärt, et suudad konverteerida oma teadmised rahaks, et kui suur on selle konverteerimise nagu väärtus. Et minu mõelest see on oluline, sest et kui vanast minna ajast tagasi, et kui hakkas raha tekkima, sinna raha olid kaubad ja siis said, kui sa mõtled, et rahast kui kaupadest, näiteks kui õunadest, et oli ju niimoodi, et keegi kasutas õunu ja mingi teine inimene kasutas vilja. Vahetsid üksteisega. Et kui sa tahtsid koguda asju, siis tihti peale on sellel mõtet nagu, sellepärast, et kui sa õunu hästi palju kogud, teile keldri täis, siis järgmiseks aastaks on nad kõik ära mädanenud. Et siis need tegelikult lõpuks võitsid, kes lõid mingit väärtust, kes hakkasid vahendama teiste vahetusi, et kes olid need inimesed, kes aitsed vahetada inimeste lõunu vilja vastu, heitsid enda väärtust üles sellega, et nad aitsed inimeste probleeme lahendada ja nemad olid igal aja hetkel suutsid rohkem oma teadmisi, oma ühte tundi rahaks vahetada kui need, kes reaalselt selle õunakorviga käisid ringi. Võibolla selline mõte. Et siis võibolla prooviks täiendada sinu mõtet korraks siin, et haridus või siis uute teadmiste omandamine just kui käib seda sama teedpidi nagu finantsvarade kasvatamine. Ehk siis, mis on mingitele inimestele võibolla arusaamatuse eksponentsiaalne graafik, ehk siis kui sul kasvab see portfell 10% üks aasta, järgmine aasta 10%, siis see 10% ei ole sama, mis see eelmine 10%. Et need teadmiste omandamised vast käivad sama teepidi. Selle käib kaasas just see üks asi sinna juurde ongi see, et teadmiste kasvatamise käib kaasa see ettevõtluslik pool, ehk et saad hakata midagi looma, midagi, mis nagu töötab ise enesest või mis kasvab suuremaks kui sinu ühe tunni aega nagu väärt on. Ehk siis mitte jääda ka ainult raamatutesse kinni, vaid siis ka praktiseerida. Jaa, no ma ütleks, et mingil hetkel tekib ka see küllastusmoment, mida tegelikult investeerimise ei teki ja see liitintress sisuliselt võib töötada igavesti. Ja teadmistega kipub olema niimoodi, et saada seda nii-öelda ühte väikest protsendipunkti oma teadmise nii-öelda paremaks, siis tegelikult sul on vaja sinna kulutada sadu kui mitte tuhandeid tunde. Ehk noh, ma selles mõttes võiks öelda, et minul isiklikult näiteks puhtalt siukse klassikalise akadeemilise finantsteema osas ei ole mõtet enam investeerida täiendavad 10 000 tundi sinna, et saada mingis osas natuke veel paremaks. Et minul on isiklikult mõtet võtta ette uus teema, olgu see näiteks tervislik eluviis või vaimne mingisugune spirituaalsed teemad ja hakata seal oma teadmisi jälle uuesti nii-öelda kasvatama, sest sellepärast, et seal alguses see eksponentsiaalne kasv, mis tekib, on elu kvaliteedi mõttes mulle oluliselt suurema väärtusega. Noh, hea näide ongi see, et kui mul sündis esimene laps, siis ma tegelikult hakkasin ennast kurssi viima, lugesin päris palju raamatuid laste kasvatamise kohta ja laste arengute kohta. Ja päeva lõpuks, kui sa praktiseerisid ka kõrvalt, sul tekisid mingid ideed, mõtted, võimalused ja ma tundsin, et seal see areng ja kasv on nii nagu võimas ja tundsin palju suuremat naudingut sellest, kui näiteks kirjutada valmis üks teadusartikkel, mis võibolla võttis veel rohkem aega. Et ma ütleks, et teadmistega see mäng on natuke teistmoodi, aga seal see isenesest see teadmiste nii-öelda omandamisel tekkiv see positiivne efekt, see võibolla tuleb isegi natuke kiiremini kui investeerimisel. Et investeerimisel võibolla peabki investeerimisel 5, 7, 10, 20 aastat, et see lõpuks nii-öelda efekt kätte saada. Aga näiteks laste kasvatamisel, kui sul ikkagi tead, et laps nüüd sünnib 3 kuu pärast, loed need raamatuid ja üks, et kui ta sünnib, paratamatult see oskus oluliselt kiiremini nii-öelda paraneb. Et jah, võibolla siukene mõte siia juurde lihtsalt. Ehk siis eneseharimine kõige jaoks siin laua taga istuvatest inimestest on teie jaoks väga tähtis, on olnud selline oluline etapp ka investeerimisteekonnal. Meil said mainitud siis praegu Roosaare ja Liivamäe, ütlen siis perekonna nimedega. Harjumus lihtsalt, mis ma teha saan. Et teie raamatud said mainitud ja siis Seppo Saario, kes on siis Soome
selline, kuidas ma ütleks, investeerimiskultustegane, kes on ka kirjutanud siis päris palju raamatuid. Ma olen ise siin kohal siis, ma ei tea, kas väike shoutout või selline, et olen kursis, olen ise laenutanud LHV raamatu laenutus osakonnast või nurgast, mis neil on seal peakontoris. Et neid raamatuid leiab sealt. Aga kas teil tuleb praegu vähe mingisugune raamat, mida peaks veel lugema üks ajateenija? Sest ajateenijal on aega tegelikult. Seda aega, kus lugeda või mõttetööd teha, seda leiab kindlasti teenisse jooksul. Et kas on veel mingisuguseid raamatu soovitusi? Mina võin ühe investeerimisega seotud raamatu soovitada. On Kristi Saare iljuti tõlkis eesti keelde raamat Rahapsühholoogia. Morgan Housel on autor. Et ma olin seda just ise ingliskeeles lugenud paar kuud enne, kui see eesti keeles ilmus. Ja ta on selline hästi lihtne lugemine. Ma arvan, et ma lugesin ta vist reaalselt ühe õhtuga läbi. Aga ta väga hästi võtab sellise... Just selle mõtte kokku, et tegelikult investeerimine on 90% sinu enda käitumine ja 10% teadmine. Et võibolla kui päris aus olla, et siis tegelikult ma arvan lõviosal inimestel, kellel otseselt ei ole nagu kirge finansturgude vastu. Et, no, meil kolmel vist kõigil nagu on, aga ma arvan, et lõviosal inimestel ei ole, et siis see raamata aitab neil, ma arvan, teha häid otsuseid, et tegelikult ju selleks, et häid tulemusi eriti aktsiaturgudel investeerides saada, ei ole eriti vaja midagi teada, aga midagi teha, et paned aga raha kolmandasse sambasse indeksfondi ja üle jääb, siis paned veel indeksfondi ja lased sellel liitintressil toimida. Mida vähem sa seda näpid, seda parem ja tegele siis uue kapitali teenimisega. Et seal raamatus tuleb see päris hästi välja. Mulle meeldis, seal on üks selline sitaat, et investeerimine on nagu, mis läheb ka sõjaväge kokku, nagu hävitus, või mitte hävituslendur, aga lihtsalt lendur olemine, et 99% ajast ei toimu nagu suurt midagi, on autopiloot ja lennuk lendab ja siis see 1% ajast on siuke sellel ingliskeeles öeldud shared terror, ehk siis nagu paanika jaanika ja siis see on see koht, kus on oluline, et kõik su nii-öelda ettevalmistus oleks piisav ja investeerimises sama, et laias laastus see, mis sa tegid 2020 kevadel on ju seal mingi nädala või kahe jooksul, et kui sa seal portfelli maha müüsid, siis no, ajas lastus ongi kõik. On, et siis sa enam piloot ei ole. Ja mul oli üks lõbus lugu, mul oli üks sõber, kes üritas seal just müüa, et Interactive Brokers on siuke nupp nagu sell all, et sa saad sinna nuppu vajutada, siis ta müüb sul portfeli tühjaks, aga mingil põhjusel... Korralik tuuma nupp on see. Ja, et mingil põhjusel see internet hangus ja ta ei saanud seda uuesti sisse logima. Lennuki see checked. Täpselt. Kui sa juba seda nuppu vajutad, siis on nagu hiljem. Kellegi teisel veel mingit raamat soovitse? No, kuna investeerimisraamatutest on siin juba päris palju räägitud, siis mina isenesest siukse elu filosoofia mõtte osas või siukse hea starti punkti osas isegi ma mõtlesin tagasi, et mida ajateenistus, mis oleks üks raamat, mida mina ajateenistuses loeksin, mis annaks mulle hea siukse starti punkti eesootavaks eluks või tööalases karjääriks ja minule isenesest tuli meelde kohe siuke raamat nagu Kuhn Königseni raamat Corporate Athlete, kus sisuliselt räägitakse sellest, et selleks, et olla edukas, mitte ainult tööalaselt investeerimises ja ka eraelus, vaid nagu üldiselt hästi hakkama saada, siis tegelikult sul on kolm erinevat valdkonda, mida siis võiks koos maksimaalselt arendada. On siis see klassikaline IQ, noh, siia võid neid investeerimisalased raamatud lugeda oma teadmisi, intellektuaalselt kompetentsi tõsta, siis on see füüsiline intelligents, ehk siis sinu tervis, sinu toitumine, uni, taastumine, kogu see pool, ja siis on emotsionaalne intelligentsus, ehk siis kuidas sa inimestega suhtled, kuidas sul on peresuhted, kuidas sa inimesega oled. Ja ülil juhul need kõige edukamad inimesed on need, kes on igas selles valdkonnas väga head. On võimalik edu saavutada ka selles, et sa lähed ühes valdkonnas super heaks. Noh, näiteks tippsportlased, füüsiline intelligentsus või nii-öelda siis nagu nimetavad tipptasemel, aga tavaliselt nad ei ole kõige nutikamad. Ehk siis noh, need USA NHL-i mängijad, USA korvpallurid, nad on tippformis, aga rahatarkus võib-olla neil väga palju pole ja 10 aastat peale spordikarjääri lõpetamist tegelikult osad on pankrotis.
Ja noh, niimoodi on võimalik, noh, samamoodi professorid, kes on, kelle IQ on väga kõrge, aga tegelikult see nii-öelda siis emotsionaalne intelligentsus on väga madal, nad on üksikud, nad ei ole tegelikult väga õnnelikud ja ka noh, rahaline pool on nii ja naa, et päris paljud virelevad siuksel, noh, alla keskmise tasemel. Eks siis tegelikult minu jaoks see trikk või mõte, mis ma sealt kaasa võitsin, ongi see, et tuleks paraleelselt, sa võid küll olla ühe valdkonna ekspert, aga tuleks paraleelselt ka teisi kõiki valdkondi, tervis, taastumine, toitumine, emotsionaalne intelligentsus, ka neid tuleks edasi arendada, sest need on need, mis tekitavad vähemalt minus isiklikult siukse positiivse tunde, õnnetunde, see, et ma olen terve, see, et ma tunnen ennast hästi, see, et ma olen puhanud, see, et mul on pere, mul lapsed naeratavad, mul on abikaasa. See on see, mis annab elule siukse värvi või rõõmutunde. Et see portfeel on tore, ta on taustal jookseb, ta võtab maha mingi hirmud riskid, aga see ei ole võibolla see, mis minule nagu siukse klassikalise kuul siukse emotsionaalse õnnetunde toob. Et jah, muidugi inimesed on väga erinevad. Mõni saab sellest nii-öelda ka Porschest või Ferrarist suure emotsionaalse rahulduse. Mina isiklikult sellest väga suurt rahuldust ei saa. Ma tegelikult enne, kui te siin rääksite, siis mul käiski mõttest läbi, et tahtsingi küsida seda, et kas kumb on tähtsam, kas seda, et seda kõigest natukene või et seda ühest asjast väga palju. Noh, üldises sellises elulises aspektis tuli praegu välja, et just kui peaksid kõigest pigem natuke teadma kui ühest asjast väga palju. Ma võibolla lühidalt võtaks kokku, et ajateenistus, ma sain ka ühe väga hea mõtte, et kunagi ei tasu olla esimene ega viimane. Need on tavaliselt need, keda siis kotitakse. Et kui sa oled nagu keskpärane või keskmisest natuke parem, siis tegelikult üldjuhul sa oled päris hästi. Ja ajateenistus, seda ma ka õppisin. Ja noh, tegelikult samamoodi meil samal ajal kui teie õhtul võibolla saate neid e-lugereid lugeda või nutitelefonides olla, meil ei olnud siuksed võimalusi. Mina ajateenistus ajal, mis ma tegin, ma leidsin enda line paarilise, kellega õhtul peale vaikset tundi me tegime kättekõverdusi ja tegime neid kõuleased treenisime, selleks, et NATO testiks võimalikult hästi vormis olla. Ja jah, alguses küll osad ruumikaaslased pahandasid, et mis ta ähite seal. Saaks ikka kaasa tegema. Jah, ja lõpuks nad tegid kõik kaasa. See pärast teine vend oli päris autoriteetne isik, et ütles, et tule ähi mulle siin ka natukene ja siis oli vaikus seal toas. Aga jah, et noh, tavaliselt esimene viimane on need, kes kuidagi karistatakse ära. Ehk siis selline alus mõtteveis või selline ise õpitub filosoofia kaitseväes, mis käib kaasas kõikide ajateenetega, et see rakendub ka siis väljaspool kaitseväega tegelikult, aga võibolla ei ole igapäevaselt nii nähtav. Mulle tegelikult see küsimus hästi meeldis, et ma olen ise ka juurelnud sellele, et kas keskenduda ühele erialale ja panna kogu fookus sinna või siis just kui teada paljudest asjadest, aga mitte olla kuskil väga hea. Ja ma jõudsin ka sinna järeldusele, et kui sa tahad ikkagi milleski nagu maailma parim olla, siis sa pead millestki ka loobuma, et sa ei saa korraga, no ma vaatan oma lapse pealt, et käib korraga judos, muusikakoolis, tsiklitrennis ja tennises on ju, et aga võistlema see käi kuskil selle pärast. Et kõigest natuke. Ja ma ise olen ka pigem selle elutee valinud, et mulle meeldib kõigest natukene teha, ka näiteks investeerimises, et ma olen mõelnud, et kui ma oleks ainult ühele varaklassile keskendunud, oleks saanud tegelikult paremaid tulemusi, aga oleks võibolla igavam olnud natukene. Aga et iga üks peab selle valiku tegema, aga mulle hästi see Kristjani mõte meeldis. Et sul ei tohi olla nagu sellist nõrka lüli nii-öelda. Ehk siis ma ise arvan, et on okei olla ka nagu esimene mingis valdkonnas, aga sul ei tohi olla ühtegi valdkonda, mis sul nagu puue on nii-öelda. Ja tervis on võibolla sellest nagu kõige parem näide, aga noh, samamoodi ka see emotsionaalne intelligentsus, et kui sul ikkagi kodus on nagu kodusõda ja lahutus ja kõik muu, et siis see ju nagu rikub ka seda sinu seda põhivaldkonda, et sa ei suuda seal enam nii hea olla. Aga et tervises ma illuti LHV peol käisin, siis ma nägin üht Eesti esijuukurit, kellel oli üks jalg ära amputeeritud ja oli ratastoolis ja ma nagu tõsiselt mõtlesin koju sõites päris palju selle üle, et noh, olgu seda raha palju sul on ju, aga et tänapäeval ma olen ikkagi seal, et sa endale raha eest nagu tervist osta ei saa, et sa saad endale mingit meditsiini abi osta, aga tervist pead ikkagi hoidma. Mul läks nüüd järgmine küsimus meelest ära. Ma mõtlesin, et alguses oli juttu sellest raamatutest on ju,
et ma ei tea, kas on aktuaalne koht nagu ka muid asju mainida. Jah, yeah, anna tult. Et lihtsalt ma mõtlen selle peale, et kui ma mõtlesin korraks selle peale, et kui ma ise täiesti alustasin, et mis olid need asjad, mis mind kõige rohkem või kõige kiiremini arendasid nagu investeerimisteekonnal, siis me hakkasime Tõnis Merkuljeviga investeerimisklubi korraldama. Ja siis ma olingi tegelikult üsna algusfaasis ise ka investorina. Ja ma kasvasin kõige kiiremini tänu sellele, et ma ise esiteks korraldasin midagi, ehk kui sa midagi korraldad, siis sa alati pead nagu rohkem uurima ja seal toimetada, aga teiseks kutsusime edukaid investoreid siis rääkima teistele investoritele. Ja tänu sellele saime meie tutvusringkond oluliselt laienes. Ja just see teiste inimestega suhtlemine ja kuulamine ja nende kuulamine, kes on juba jõudnud sinna, kus saad jõuda, et see oli nagu kõige suurem, kõige kiirem arengupunkt meie jaoks, et läbi 4 aasta korraldasime kuskil 250 investeerimisteemalist üritust. Ja tänu kui palju? 250. Ja mitu aastat? 4 aastaga, et see oli umbes igal nädalal siis üks üritus. Palju see kohvi jõid selle ajaks on? Ma ei joondki kohvi siis. Kohvi maksin alas nüüd oma, kui lapsed tulid, aga... eks siis laste kasvataja on ikka raske. et seda räägime kodu podcastis järgmisena, kus laste kasvatamine on. Aga jah, et inimesed enda ümber, et tänaseks minu tutvusringkond ongi enamus inimesed, kes investeerivad ka paratamatult lihtsalt, et kui ma olen nüüd 8-10 aastat selles valdkonnas olnud, siis sinu tutvusringkond nagu vahetub. Et on oluline ümbritsed ennast nende inimestega ja õppida teiselt inimestelt. Ja üldse raamatute osas, et raamatud on väga ägedad, aga kõigile inimestel on erinevad meediumid, mida nad naudivad nagu tarbimist. On olemas podcastid, et sa raamatud saad ainult... Siin kohal võib muidugi ära soovitada, aga siis ka selle, et investeerimisklubil on endal podcast ka olemas. Et võib kiiresti mainida samalt poolt ka, milles see lüüt on. Ja et see podcast ongi nagu see klubi asi, millega me algust tegime, et me räägime seal erinevate investoritega, et kui sa kuulad ära hästi palju osased investeerimisklubi podcastist, siis saad teada, kuidas väga paljud kogenud investorid juba mõtlevad, et see aitab sul koondada enda arvamust, et sa ei kuula ainult ühte inimest ei tee tema järgi, vaid sa kuulad hästi paljude teguviisi ja paned kokku oma arvamuse. Samas on seal ka esinimeste järelvaatamise investeerimisfestivali, kõik esinimesed on üleval seal, põhimõtteliselt saad vaadata täna tasuta järgi 5 eelmise aasta investeerimisfestivali. Tasuta, et osadele meeldib YouTube'is aega võtta, et see on nagu, paljudel võtab see mitu tundi päevas, et siis ma vaataks parem investeerimissisu, et Eestis on nagu peaga üks kanal, investeerimisklubi kanal, aga on olemas välismaised kanalid nagu Graham Stephan, siis on olemas vist oli Meet Kevin ja teised seal selles finantskogukonnas, et nende kanaleid vaadata. Ja podcasti osas ma lihtsalt tassin seda öelda, et raamatu lugemiseks peaks olema enamasti nagu koha peal kuskil, aga podcasti ja autoraamatid saab siis kuulata ka jooksu ajal, et saab teha seda, mis Kristjan ütles, et saab tervise peale panustada, plus saad ka ennast korraga harida ja koju lähed, sa oled õnnelikum, et naisele kalli ja see on emotsionaalne intelligentsus ka veel põhjus. Mina investeerimisklubi broadcastidega avastasin sellise toreda nii-öelda lifehacki, et mulle ei meeldinud absoluutselt koristada, aga selleks, et kodus oleks ka natuke rahulikum ja kodurahu oleks paigas, siis samal ajal kui ma koristasin, ma kuulesin investeerimisklubi broadcaste ja see koristamine oli palju mõnusam. Samamoodi ma, ütleme, esimese ja ka teise lapse puhul ma lausa meil käis naisega võitlus, et kes saab minna lapsega õue jalutama. Aga see, kes saab koristada? Kes saab minna õue minna jalutama? Ma hea meelega käin lapsega jalutama, et ei, et lähme ja siis samal ajal sa saad samamoodi kuulata. Ja ma ütleks, et see on üks parimad kvaliteet aeg, kui sa oled õues, sa oled värskes õhus, natuke kiiremas tempos ehk tervis. Samal ajal sa omandad intellektuaalseid uusi teadmisi investeerimise klubi broadcastides ja lisaks, kui sa koju tuled, naine on palju õnnelikum ja teeb väikse musi sulle ja sul on see ka see sotsiaalne kapital nii-öelda kasvab. Ma ütleks, et sa kolm kärves saad ühe hobiga lõi. Sa veedad veel lapsega aega ka. Jah, täpselt. Veel lisakärves. Jah, täpselt. Lisakärves. Just kui kõik väga selliselt kapitalipõhiselt välja arvestatud, et kas see on võibolla mingisugune investori needus, et siis kui korra börsiga otsa lahti teed, et siis hakkad igal pool numbreid ja selliseid mustreid ja sümboleid nägema ja mõtleke ainult sellest, et mul poeg või tütar või kes iganes siis naine kas või kasutab
Apple'i telefoni, saatad, et oh, väga hea, mul on seal aksed olemas, et kas hakkad sellise pilguga nägema kõike või? Mina ütleks, et minu jaoks on investeerimine, noh, kuna ta on ka tegelikult tänaseks elukutse, sest ma töötan nagu investeerimisvallas, aga ta on olnud kogu aeg üks kõige paremaid hobisid, sest ta on hobi, mis stimuleerib sinu mõttemaailma pidevalt. Ta ei ole selline hobi, mille sa õppimiskõverdad läbi ja siis jääd nagu tiksuma sinna, vaid kogu aeg saad uuesti õppida peale. Ja ta kogu aeg on hästi varieeruv, see on nagu nii suur kompleksusaste on seal tegelikult lõpuks välja, et sa kogu aeg stimuleerid ennast sellega. Ja teiseks ta ideaalist tooks nagu raha tagasi ka, sest enamus hobid ikkagi viivad taskust raha välja. Et, ja enamus hobides sa tüdined mingil ajal ära või siis sul saab tervis otsa. Et investeerimine on selline hobi, millega siis saab tegeleda nagu elu lõpuni põhimõtteliselt nagu Seppo Saarju. Ilmselt on täna seal 85-90 vahel juba, et siia maini tegeleb investeerimisega. Aga tahaks veel korra külastada seda teemat, et teie ajateenistuses siis võibolla, mis ma tahaks küsida, kui teil oli mõtte aega, siis ajateenistuses, mida siis paljud ajateened nimetavad slangimiseks, mida on see teile tuttav termin? Mm-hmm. Ah, okei, okay. Käib läbi aega teka. Olen kuulnud, aga ise ei... Ise ei harrastanud, jah. Ehk siis, kui te slangisite või siis slangisite ja mõtlesite omi asju samal ajal, siis mis oli selline kõige põhjapanevam või tähtsam mõtta, mis te endaga reservi kaasa võtsite? Mida te õppisite ajateenistusest? No siis need räägivad ennem, kes slangisid. Ja selles mõttes ka, et tegema väga ei slangid, sest iga vaba hetke, mis tekis, tegelikult tegime sporti. Et see kuidagi, jah. Mis aasta see oli umbes? Millal see 2008. Käisin? No siis võimalik, et tehti... Ah, tegelikult ma hakkasin igaks üks pead pakkule panema. Ma ei tea siis, kas tehti rohkem sporti või mina sporti. Isiklikult, noh, üks asi, mis ma avastan, on ikka, et igas süsteemis on omad nii-öelda plussid ja miinused, kui sa tead, kuidas süsteem toimib, siis sa saad seal nii-öelda selle süsteemi sees optimeerida endale palju rohkem vaba aega. Meil ei olnud linna lubasid väga palju. Mis andas seda, et ainuke viis välja saada oli spordiga. Ehk siis ma tegin väga palju sporti, noh, okei, mul oli sporti taust ka, aga ma seal siis tegin uusi alasid juurde, mis võimaldasid mul käia erinevatel triatlonitel näiteks kaitseveest siis ja siis ma sain vaba aega ja mulle see väga meeldis. Siis et siis kui võidad, paned midagi kinni, siis saab põhimõtteliselt puhkuse. No iseenesest selle pidanud ka võitma, et oli vaja lihtsalt normaalselt osaleda. Spordis võidab, mis on see osavõtt või spordis jälle võitjate. Aga noh, üks mõte, mis ma ajateenistus kindlasti kaasa võtsin, oli see, et tegelikult see läbilõige inimestest, kes ka seal oli, oli ikkagi väga kirjuvad. Meil oli lihunik Narvast, meil oli ärijuht Tallinnast. See oli vahipatronis, siis enne rääksime. Ja noh, see mõtte maailm on ikkagi väga erinev. Aga selleks, et edukat koostööd teha ja tegelikult võimalikult mugavalt ja hästi hakkama saada, sul on vaja teha koostööd kõigi nendega. Sul on ja noh, ma ütlen, et ma ei olnud, ma olin pigem nagu individualistlik, alguses peale tunnevat oma spordi taustast, aga ajateenistus ma sain aru, et selleks, et edukalt hakkama saada nii metsalaagrites kui ka seal, noh, nii-öelda kampuses, et ma pean tegema koostööd väga erineva taustaga inimestega ja ma minul vähemalt need sotsiaalsed oskused ja sotsiaalsed suhted nagu oluliselt paranesid seal. Ma pidin aru saama nende inimese taustast ja oskama nendega nende enda keeles rääkida ja kõnetada ja sellel viisil siis võibolla, noh, ma tegin ka enda elu lihtsalt lihtsamaks. Mul ei tekinud selle probleeme. Ja see on good point. See on täpselt see emotsionaalne intelligentsus, mis sul enne ka jutust läbi käis. Seda tunnistan, olen isegi rohkem õppinud siin olles. Et inimesi on tõesti ajateenistuses väga palju, väga erinevaid ning suhtlust õpib siin tõesti väga palju. Nagu. Et ole kuidas sulle ei lood. Mina läksin nagu sellise, ma läksin siis 2 aastat hiljem kui Kristjan, 2010, et minu pea põhimõtteli see, et kui ma juba lähen sinna, siis ma võtan sellest välja nagu maksimum kogemuse.
Ehk et ma ei tahtnud nagu minna ja siis nagu pool aega kahetseda, et nüüd ma olen siin ja tead, aeg läheb raisku. Et siis ma läksin ikkagi sellise mõttega, et ma lähen ja siis vaatan, mis pakkud on. Ja õnneks võeti mind sinna Kuperjanovi luure osakonda, mis on siiamaani juttude põhjal ja kogemuse põhjal olnud üks kõige selline aktiivsem või kõige huvitavam no, kogemus, kui sa sõjaväkke saad minna. Ja seda tega oli. Ja tänu sellele ma nautisin nagu igat tagantjärgi eriti unustada ära need kõik rasked hetked, aga täna mõtlen, et see oli üks parimaid otsused jälle. Et umbes sama hea otsus, kui ma oleks, kui inimesed käivad reisimas, näiteks lähevad aastaks kuhugile mujale elama, siis alati on tagantjärgi olnud nagu üks parimaid otsused. Siis ma, lisaks selle luure sellele mõttele, mul oli ühes episoodis käis külas sinna üks leitnant küberväestest ja ta ütles sellise hästi ja lause, et tragöödia on tagantjärele komöödia. Et siis ongi see, et kõik sellised mälesed, et kui sul on nagu seal luurekompanis on nagu raske hakkama saada, noh, kellel ei oleks, siis et neil on, kui sul on nagu palju katsumisi, mis panevad siin proovile, siis sul on tagantjärele pärast seda võib parem meenutada neid. Jah, et siis ma võtsingi seal koha peal nagu nii palju kui võtta andis ka ja see andis päris palju ägedad võimalused. Ma ka käisin siis, sain spordimeeskonda, mis või korvpallimeeskonda, mis tähendas, et me mängisime kahte liigat. Igal nädalal oli kaks mängu vähemalt, käisime siis punt võeti peale, läksid mängima, pärast poodi, sauna, tead sellest asjad, mida teised ei saanud. On ja. Aga noh, kokkuvõttes füüsiline koormus oli suurem, aga vaba aega oli nagu rohkem. Ja teiseks selline, kui sa oled ikkagi väga motiveeritud seal ja tahad teha ja annad ennast parima, siis tekst head võimalused, et neid sõjava jutte, et kui me hakkame siin rääkima, siis me teeme järgmise 20 minuut peale rääkima, et ma olen 10 aasta kõnneks sellest välja saanud, aga jah, omal ajal sa ikkagi, kui juba läksid lainele, siis tund aega võisid rääkida oma sõjaarite lugusid, aga põhimõtteliselt on jah see, et kui juba lähed, siis anna endast parim, kasuta neid võimalusi ära, mis on, aga muidugi jah, see, et ära ole päris esimene, ära ole päris viimane ja igasugust asju oli seal, et slangimise kohta oli lihtsalt see, et kui tahtsid slangides, oli ka võimalik, said ennast alati kuivatuskapp ära peita, kus riided kuivatud, et siis keegi leidnud üles. Tänapäeval peedetakse rohkem vetsu ära, ise ei ole teinud väga, aga mingid mehed lihtsalt oskavad olla õigel ajal õiges kohas või siis vastupidi. Jaak ennem mainis, et või sa mainisid ennem, et sinu selline esimene finantsi kokkupuude või nagu see, kus sa õppisid investeerimise ja säästmise kohta oli see, kui sa olid 10-aastane on õigesti meeles et kas kuidas mis hetkel ta saite nagu noh, küsimus siis kõigile, et kas te olite ajateenistuses juba nagu selline mida, kas te olite rohkem jutumärkides investor või huviline või millal te investoriks hakkasite või raha, kas te olite tol hetkel raha asjades teadlik? Kas te olite raha teadlik sõdur või oskasite lihtsalt kaarti lugeda ja tundsite maastikute liikumisviise? Mina olin täiesti raha tundmatu sõdur selles mõttes, et ma olen küll nagu noorena säästsin ja tegin oli koolis gümnaasiumis õpilasfirmasid ja asju enne seda, aga sõjaväes ikkagi ma ei lugenud raamatuid kõrvalt, mida noh, mõtlen, et oleks võinud lugeda, seda ma nagu soovitasime ka ja siis ma nagu ei hakkanud investeerima, et minu investeerimisteekond, teadlik investeerimisteekond hakkas ülikooli peale esimest kursust või kuidagi seal, et noh, täna on pop, et kui sa ei ole 16 aastaselt alustanud, sa oled illaks jäänud juba, aga noh, et mina alustasin 22-aselt ja see on ka täitsa okei. Mina isiklikult alustin investeerimisega aastal 2006, ehk siis tegelikult sõjaväkke minnes rahateadlik sõdur. Mul olid positsioonid olemas. Ta kippus olema see aasta 2008 väga keeruline aasta. Yeah. Lehman Brothers ja kõik süksad asjad, ehk siis oleks väga tahtnud seal nutitelefonis olla tehinguid teha, aga hea on, et ei teinud. Aga jah, et ma mõtlen nendel rasketel hetkedel ajateenistus või metsas olles, kui mõtled, et keel on pool kaks öösel, ma pean siin vahis olema, miks ma teen seda või mis on see asi, siis ma vähemalt teadsin, et minust raha teeb tööd ja on ettevõtted, mis aasta aega läheb mööda, siis ma tean, et ma saan vähemalt dividende, et ja kuna mul kulusid ei on, siis mul see nagu
öösel ma olen pool kaks metsas tiksuda, siis oli ikkagi, oli motiveeris, teadsin, et rahadelt tööd sinu eest. Täpselt. Jah, see on good point. Väga. Eks siis, rahateadlik juba siis ajateenistuses ning sul vana sa olid siis, kui sa ajateenistuses olid? Või no okei, umbes midagi sellest. No see on seal vist gümnaasiumi lõpp 17, 18 vist. See investori teekond ei tulnud päris kohe peale seda väikest tühimikku, mis võibolla peale ajateenistus tekib, et kus sa oled sõnud. Okei, nii mis suunas ma nüüd liikuma hakkan või kas see kuidagi ajendas ka sinna poole liikuma või? Ma tegelikult astusin ülikooli enne see ajateenimise algust sisse, ehk et tänu sellel ma saingi valida, kuhu ma lähen ja mis ajal ma lähen, et siis ma astusin TTÜ-sse sisse ja siis andsin avalduse kaitseväkke ajateeniks minna. Et tahtsin selle kohe ära teha, sest teine valik oli see, et kui sa ei anna seda avaldus sisse, siis kutsutakse sind kunagi, kui sa oled 25, 27 ja nagu me teame, siis on väga ebatõenuline, et sa siis enam tahad minna, sest võibolla on juba laps kodus ja võibolla on töödega ka juba teised tegemised. Muuseas mainin ka seda, et kui me juba saatsime rääkima sellest, et ajateenistuses on tsipakene muutunud läbi aegada, et ma ei tea, kes siis käis meil läbi nüüd siin samas vestluses või enne seda, kui me kohvidega siia mikrite tahissime, aga nüüd on ajateenjatel on selline asi nagu pearaha, et sellest ma siis kirjutasin artikli Bounty põhimõtteliselt küll, et pearaha, see ei tähenda seda, et kedagi ära tapma tuleb. Pearaha on tegelikult siis selline asi, mis nüüd aasta või kaks uuendatud sellise spordi tegevust tagant upitamise või motiveerimisega siis kehtestati, et on see, et ajateenetel on võimalik omapäi, olgu siis rühmaga või mis tahes, saavad leida mingisugused tegevused, olgu see kanuuga sõitmine, kardiga sõit või seiklusrajal käimine ja siis pernaase või siis näokohta, peakohta ühe inimese bounty on 40 eurot. Et see on siis selline uus asi, mis on ajateenistuses ja mis teeb veel? Veelgi rohkem siis ajateenistuse atraktiivsemaks. Ja see oli siis selline informeeriv osa ja siit tuleb siis ka selline väike küsimus, mida ma ei raadsin panna saate kavasse, et ma tahtsin selle üllatuseks, et või siis selliseks ootamatuks küsimuseks kas või pigem. Et kui iga aasta korraldatakse investeerimisfestivali ja sõdurid, kes siis tulevad, see jääb rohkem talvise kutse sõduritele, ma arvan siis, et nemad istuvad siis läbi suvega tennistuses. Kui mõeldav esimeselt hoobilt lihtsalt niimoodi oleks näiteks sõdurile palju nõudlik, võib kas või bibi all magada või panevad jahotelgi üles või tulevad lihtsalt bussiga näiteks investeerimisfestivalile, et on äkki mingisugused saavad üles panemiste ja ettevainvistuste kas või aidata ning saavad enda pearaha investeerimisfestivali teadmistesse siis investeerida. Lihtsalt selline mõttekoht. Et kas see on nagu reaalne? Kas kui reaalne selline asja oleks? Ja ei, miks mitte? Et missioon on ikkagi kogu, no meil, kes siin lauadaga istuvad ja investeerimisklubil, investeerimisfestival on rahatarkus arendamine Eestis ja ka võibolla kaugemale, kui ta jõuab sinna. Et miks mitte? Et see on selline asja, mida tuleb siis, ma ei teagi, kellega või kuidas arutada, aga mina olen nagu valmis siis kuulama ja lahendus pakkuma sinna. Et kui sõduritele selline võimalus pakutakse sinna ka nuumatkade kõrvalega ja mingi haridus omandamine, siis teeme ära selle asja. Väga kõva, see oli see, mis ma tassin kuulda. Noh, mul endal seda võimalus siis nüüd selle teenisse jooksul ei ole kindlasti, aga kes kuulab praegu ajateene, siis teadke seda, et
talvise kutsega on see aeg, millal siis tulla. Sest talvise kutsega tavast käib nagu vähem aheteeneid. See on selline suvine kutse on lihtsalt see, kus sa võibolla lõpetad ülikooli, lõpetad keskkooli, tuled otsa sinna ja siis kõik nagu läheb sujub niimoodi ladusalt. Talvise kutsega ei tule nii palju. See on nüüd hea koht, kus panna kõrra teha, et kui tahad investeerimisfestivale minna, pea raha selle jaoks kastada ja võibolla ka isegi organiseerimise poole pealt võibolla ettevalmistusse ka edata, siis äkki tulevikus on see õige aeg, millal teenistusse tulla. Ma arvan, et isegi pea raha pole vaja sinna panna, et kui tullakse, võetakse see katelok kaasa või see, kus seda suppi keedetakse ja pakutakse seal kõigile osalejatele sõduri suppi, siis oleks juba vägev. Sõduri, siin hakkab mõtted tulema, et ma ei saa nagu seda lendu lasta, et muidu me jäämegi rääkima. Tegelikult me peame vaikselt hakkama otsa kokkudama, sest meil on tihti lugu komme hoida episoodide pikkus umbes ühe tunni kanti. Praegu on tund 09. Et siit poolt oleks siis viimane küsimus, et saate natuke seedida ka seda enne, et mida peaks tegema üks ajateenija kohe praegu või siis mida peaks tegema üks ajateenija, kes kuulab seda episoodi hetkel. Ta on teenistuses, võibolla tuli suvise kutsega, on olnud teenistuses siis nüüdseks kohen oktobrikuu, mis 1-2-3, umbes 2-3 kuud või siis talvise kutse teine, kes saab siis põhimõtteliselt 3 kuu pärast välja. Et mida te ütleksite nendel ajateenetele? No ma võibolla alustan siis, et ma mainin ära, et mina ise ei ole kaitseväes käinud, et mind ei võetud vastu ja siis ma läksin hoopis Ameerikasse raamatuid müüma. Ja ma sellepärast täpselt ei tea, mis see slangimine on, aga ma kujutan ette, et see on sarnane tunne kui see, kui sa oled seal tühjal tänaval ja ühtegi inimest kodus ei ole ja mõte läheb selle peale, et miks ma kurat siin praegu olen. Ja mina õppisin seal seda, et kuidas nagu enda sellist sisekõnet natukene kontrollida. Ja ma arvan, et see on üks harjumus, mida saab seal sõjaväes väga hästi lihvida, see ei lähe otseselt selle investeerimisega kokku, aga ma arvan, see on üks õnnelik olemise baasioskus. Eks sa oskad siis ise nagu oma seda sisemist dialoogi juhtida ja mitte lasta ennast sellisesse masendustsüklisse, vaid ennast just kui ise coachida. Ja siis, et ma harjutaks sõjaväes olles seda, et kui seal on raskid hetked, siis ma arvan, see on hea koht, kus seda harjutada. Ja teine asi, mis ma teeks, oleks siis see, et mõtleks millist elu ma endale tahaks ja võibolla natukene ja katsuks ette kujutada, et kus ma 10 või 5 või 20 aasta pärast olla tahaks ja lihtsalt veedaks aega nagu, kuna ma saan aru, et seal on sellist aega, kus sa saad ise oma mõtetega koos olla, et õpiks nagu enda üksi olemist, oma mõtetega üksi olemist nautima ja siis lihtsalt natukene niimoodi visualiseerima oma tuleviku, et kes sa olla tahad. Et kui sa sealt sõjavast välja tuled, see igapäevane virvar pihta hakkab, et siis võibolla ei ole sul sellist hetke või aega, kus sa saad rahulikult mõelda. Et ma arvan, see võiks olla üks soovitus. Ja, mina soovitas ka, et võtta sa arvesse enda kogemusi ja tõesti seda vaba aega, mis seal siis sellel hetkel oli. Et üks moment oli tõesti see teadmiste täiendamine, kas siis raamatute, broadcastide või muudel viisidel, et aga ma usun, et seda enamus ka teevad, aga üks asi, mida ma täiel määral ära ei kasutanud ja mis ma näen tänasel hetkel, et ma oleks saanud kindlasti paremini teha, kui ma olin ajateenistuses, oli see, et sisuliselt pannakse sinna kokku väga palju erineva taustaga noori, aktiivseid noormehi, kelle elu tee tulevikus kujuneb väga eriliseks. Ja nende nii-öelda siukene, nendega siis ütleme siukene networki loomine või kontakti saamine, ma oleksin saanud seda oluliselt paremal viisil ära kasutada, sest tänasel hetkel, kui ma olen jälginud, et kuhu need inimesed on jõudnud või mida nad teevad, võib teistpidi öelda, et need, kes on läinud siis ka nii-öelda elukutseliseks sõjaväelaseks, nad mõned on tulnud magistri tasemel minu loengutusse kuulema, nad on tulnud pärast loengut minu juurde, kui Kristin Tšau mäletad, et koos käisime ajateenistuses, nüüd ma olen hoopis nii-öelda kaitseväe struktuurides kestaseme juht, elu on läinud niimoodi. Ja tegelikult need teisi inimesi ma olen kohanunud, mitmed on edukad ettevõtjad,
oma valdkonna eksperdid, spetsialistid, kellest tollel hetkel muidugi seal kaevikus sa kunagi ei arva, et tast võiks saada tippjuht, aga tuleb välja, et 10-15 aasta pärast ta tegelikult on seal. Et mina soovitaksin kindlasti olla avatud meelega, avatud suhtlusega ja teiste osas nii-öelda teiste inimestega seda kontakti luua, et mitte kunagi hakata midagi sildistama seal või panna ette, et mina olen üksinda, mina olen oma asja, ärge jumalest mind segage, ma teen siin oma aja ära ja lähen minema ja ma ei taha teile elusis mitte kunagi näha. Et just see avatud meelega lähenemine kõikidele inimestele, sest sa mitte kunagi ei tea, kus tema elus jõuab ja millal teie teed ristuvad. Seda teeksin mina teistmoodi ja sellest tulenevalt ma soovitaksin kõigile avatud meelt ja avatud pilku teiste inimeste suhtes. Enne kui ma lasen Olol rääkida, siis pean lihtsalt nentima, et mõlemad soovitused on väga tabavad olnud. On olnud mul hetki, kus olen pidanud sellise coachimise peale mõtlema, sinna ajateenistus olgu see siis pikem rännak või lihtsalt see, kus sul pikemalt aega ei ole midagi teha. Tehniliselt öeldakse kaitseväes, et ei ole sellised hetki, kus sul ei ole midagi teha, sest siis leitakse sulle tegevust. Tegelikult tuleb neid hetki ja siis enda mõtetega olemine on see on hea oskus, kui sa oskad seda efektiivselt teha või et see siis ei takerda enda mõtetesse. Ja siis ja ka siit poolt siis liimamalt see point, et ma olen vägagi nõus sellega, et ajateenistusse tuleb erinevate taustadega inimesi, et kui sul nagu siviilelus väljaspool siis ajateenistusse on mingisugused suhtlusringkonnad inimesed, kes tegelevad võibolla sinuga samas altkonnas, siis see on väga hea koht, kus tutvuda inimestega, kellega sa muidu võibolla ei tutvukski või ei puutuks kokku ja see jällegi avardab sinu suhtlus ringkonda ja silmaringi väga palju. Mina ütleks seda, et kui ma täna näen, mis küsimusi algajad küsivad näiteks ja mis vastused nad saavad, siis peamine on see, et esimene vastus on enamasti see, et loe raamatuid ja õpi natuks selle kohta. Loe enne paar kuud, kolm kuud ja siis hakka vaikselt tegutsema. Ehk et tegelikult, kui sa oled juba ajateenistuses, vahel on see mõte, et nüüd ma olen siin kinni aasta ja mul ei ole mingit, et nüüd ma pean ootama, kuni ma hakkan tegutsema ja teistest maha ja nii edasi, siis tegelikult on see kõige parem koht, kus saad alustada, sest et sa ei saa kuegi seal, saad hästi palju ennast harida ja saad ka ette valmistada ennast selleks, kui sa ajateenistust välja tuled ja kas hakkad suuremat sissetulekud teenima, et siis oled valmis nagu investeerimissamme juba astuma. Et see on nagu üks parim koht ja teiseks enamasti ajateenistus olles sa oled piisavalt noor, sest et no, sa ei saa olla väga palju vanemist 27-28 eluaastat, et kõik need selles vanuses vahemikus olles alustada investeerimisega on väga õige aeg, sest et ma täna kuulen ka hästi palju 50-sid, 60-aastased inimesi, kes ütlevad, et tead ma hakkasin nagu nüüd, et oleks võinud varem alustada, aga kui sa alustad 25-sena, siis sa oled nendest inimestest juba 25 aastat varem alustanud. Et mõelda selle peale, et ajateenistus olles kõige, sa oled hästi heas kohas, sa oled noor, sul on hästi palju aega nüüd ennast harida ja saad ettevalmistada ennast selleks, kui sa nüüd astud uuesti siviilellu pärast ajateenistust. Ehk siis kolm sellist vaatanurka, mis me saime, oligi enese disipliin, enda coachimine, teistega avatud olemine ja siis selle aja ära kasutamine siis. Jah, teks lünk lihtsalt pähe praegu. Jah, kõik väga punktid, ma arvan, et siit saab keegi leiab endale vähemalt ühe punkti ikka. Aga kui teil rohkem midagi ei ole öelda, siis ma teeks kiire outro ja tõmbame sõlme peale selle asjale. Ot. Vabalt. Vabalt. Jah, pole seda ammu teinud, meil ei puhks just asja. Jah, selline oli siis Sõdurlehe podcast täna. Minu nimi on Noorem Seesest Toonela ja julgustan sind
kuulajat või siis YouTube'is vaatajat ka meiega kaasa mõtlema. Kui sul on mingisugune külaline või teema, mida sooviksid kuulda, siis anna sellest teada meie YouTube'i kommentaarides. Luban, et ma isiklikult loen neid, seega saavad kõik siis kas teostatud või tagasi sidestatud. Võite meid jälgida ka Facebookis, Instagramis, YouTube'is. Facebookis ja YouTube'is leiate meid siis nimelt Sõdurileht ning Instagramis kaitsevagi.edf ehk siis kaitsevägi ilma täppideta. Ja see on siis selles korras kõik. Aitäh, et kuulasid. Järgmise korrani. Aitäh, nägemist. Aitäh. Aitäh. Ja aitäh ka minu pool. Vabalt, rivitult. Vabalt. Rivitult. Vabalt, rivitult.